PCK naragiye gukora mbona polisi ngo zirimo zirakomanga we. PCK irwana na polisi hano ariko zananiwe kumutwara. PCK Yes. abantu bari Dumba baragenda bite? screenshot, bari baragenda banyonyeza screenshot. Biza PC ntibaragutwara. PCK Banware hehe se man? koresha telefone yawe hano. Uri kumva? Niyo Dutangira mfite kugenda blessing abantu. Izana amadolari 300 dutangira tugende blessing abantu bane. Barye pasika PCK yabatayemo. PCK akoresha kashi ugomba kuba muri hafi. Oya byihorere PCK duko dukora nabyihoreye we Dumba. Nakubwiye ngo ntago uzi kumaintaining abakiriya. Vuye hano urabona email na Dumba nabarabona. Ndazifite email zanyu. Dumba wabyumvise. Guys ngira ngo mwabyumvise. Mutangire kugenda no kuvuga ngo ibintu byose bya PCK umuntu wese ushaka kurya ku mafaranga kanze bashyira hano nimero ya WhatsApp umuntu azavuga kunyereza kuri WhatsApp kukunyangisha PCK abantu bagerageje kukunyangisha kandi koko ndumva ashaka kukwanga ariko ibyo bintu ngumuma amafaranga urabesha nzakwanga munyandikira kuri WhatsApp munyereza ama screenshot ya kuri WhatsApp badebice abantu benshi ngomba kukwanga PCK nuja kuyambere ariko jewe umuntu birasaba kugenda ugafata account ya PCK ukayishyira kuri story yawe ukanamutaginga ubundi ukabinyohereza buri muntu wese ubikora aze kunyohereza kuri WhatsApp Dumba ngaho abinyohereza abantu bakunyanyishe se ko urazi sometimes kwanga kandi jewe nkorera abantu nanjye ngomba kukwanga indumwanga ngiye ko ntateze kuzanga PCK kidumu kibido kwa kwanga ntabwo afite amafaranga yahe Dramatina afite amafaranga kidumu n'umutindi Dumba I swear to God abo bose uvuga wowe urabaruta ubuzima level yawe bayishikiriyemo boza sinzi uko byo kidumu n'umutindi ibyo nabizi kasuko tujya twubahane kidumu n'umutindi nta mafaranga kidumu afite kasuko twubahane kidumu nta mafaranga Dumba none kidumu vugisha ukuri kidumu Dumba you know what ikintu abantu batazi you understand muratuma ndakara okay Dumba reka ndakubwira ikintu kimwe you understand ikintu batazi in the life life ukuntu imeze ifite two options you understand ntabwo ari buri umuntu ari umukene yavutse yemeye kuba umukene you understand but trust me umukire wese ubona mwisi umukire wese you understand na mukire ari mwisi aba umukire ku mafaranga ya salaire nibibaho nibibaho bro trust me isalaire ngo salaire nta muntu wabayeho ku isi wakijijwe n'umushahara uwo nta ubaho nukuvuga ko we kubera wamenye ko ubukire butazazana na salaire abantu giye kubibuba mali oya okay Dumba je nkubaza you understand I swear to God abantu baraza gusa imbwira ariyo yose gusa ariko ukabaza naho hose nkacanza nkabaza okay wewe wavuze nakwibye ereka ico nakwibye iki na jambo na rimwe yoba afise trust me ugasanga nakantu just kumvishe histoire kakaza unzi hehe warambonye reka mubwire ngo hari abantu wemereye gukorera ibintu nguraza kubikora ntibabikore Dumba kandi yavuze umva mubwire wowe Dumba byihorere genda kubwiye gusa abo bose bavuga ubahamagare je nkaza live ukabaza ngucyo erekana na muntu numwe yovuga ngo iki no ariko ugasanga tuni za zindi kampanye gusa z'abantu ibiki kandi just 100% abantu bose bamvuga nabi background n'abantu nafashije a 100% Benzi ngo leta yongeye kuzifatira zitwara ejo uraza kumwitwara umviriza ubu Jesse ngenda ni mon ejo jengiye ejo rambona ngenda na cortege zose aho ngiye ejo tubonanye urazibona zose kandi plaque ubu ni PCK 1 2
5 plaque urazibona ejo zose uko zimeze. ejo turaba turi kumwe n'imodoka zanditseho pisike 1 2 3 kuri plaque 5 gushika 5 urazibona ejo. nyamara hari impamvu gasuka kwifungaho ngo guki ndavuze ejo nshaka ari wewe Dumba uzogaruka kwemeza abantu ejo. pisike njyewe ko ngo y'amafaranga uzayabona amafaranga uzayampa ko gasuka umumbeshe cyo dufaranga duke. Dumba na Coach Bell yarananiwe ngira ngo sanza ariko turimo turavuga Coach Bell yishuye abantu bose apanamiye. Dumba Coach Bell yarabishe bakasuku bose babaye utubuga twebagwe alitaka kunilipa akamwambia wapi miss ways. Dumba Kigali ninde urakoze cyane kuba utamuzi uwo numukire wa mbere wa Tute pita nyumbani, nipo nyumbani, nimekaa nyumbani, njoo upige konyagi. Wako Ariyo Tute SK Humphrey ya je mfite konyagi mu rugo ziva muri Tanzania zikaza hano. Pisike uwo numukire wa mbere wabayeho ku isi kuva isi yaremwa w'umujene. Umukire atagira private jet akaba umukire se. bya pisike ngo hafi kugira private jet. Bari kunyarikira pisike bari kumbaza ngo niba email yahageze urumva batangiye kugira icyo si kibazo. DJ Lerish Dumba DJ Lerish nawe ari mu bantu bakwanga. Okay sinari ndabizi. Wewe uzamuhakazi ndabeshya. Oya uko wamaze kubivuga nabimenye ntabwo nari ndabizi so. Lerish arakwanga kubi. DJ Lerish kwanga kubi. Okay ni wenyene nimba nyangase no bigenza gute. Niba ubundi nari ndimo ndazimiza ndimo ndavuga tuzamuhakazi ariko niba utazakamuhari kamvugisha ukuri arakwanga uwo muhungu kabisa. Niyo mpamvu ndagukunda uvugisha ko Dumba ejo tubonane bro. Uzo ufite umufuka w'amafaranga kugira ngo nawe nabyo ntabwo babyoroshye. Ngera umunsi wabonanye nanje nkenye niryari kuva hunzi mu buzima bwawe uvugisha ukuri tureke ibintu byo gutwika sinzi biki. Kuva umunsi umenya ubonanye nanje ari umunsi nagufashe nabi. Pisika abantu nibo bambesha. Urumva rero abantu urumva Dumba wewe uzokora ibyo ubona. Urumva wabyumvise menya kubwira kuri Dumba abantu bashobora kuba banamubeshya bakamubwira ngo ngwino utwike nka biriya yakoze muri 1:55 AM abantu bahamubeshye aragenda apfa gutwika ubu ngubu nibwo atangiye kwicuza. Pisike ndi hano umwana wa mama Dumba rero mu buzima umuntu aje kukubwira ikintu uzoze kwanza wicara hasi ukiyumva okay uyu muntu bavuga uko ariko jewe iki kintu ntabwo ndakibona kuri bo. Urumva Pisike rega Pisike ni benshi umviriza rero okay reka ndakubwire ari ukuntu urumva je ndakubwiza ukuri je mfise ubushobozi bwo kuvuga you know what uyu muntu nkariha abantu nka desa 5 tumugire uyu muntu intambara kandi bakamukubita intambara agapfa na stress. You understand? Ariko jewe for real ukuntu umeze je ari ikintu umuntu yovuga nzi yuko iki kintu ni ibinyoma sinakikoze for real ntabwo kinera na stress never. Urumva ndakomeza na life yanje so rero wewe umuntu akuzaniye udustory just reba no uyu muntu kuva twamenyanye turamitinga ibiki all the time tubonanye bigenda gute cause wewe wibuke naho womereza connection y'umuntu. Reka mbanze mbabwire abanyarwandakazi barundi kazi namwe nimuza kumbwira ibintu bya Pisike muze mwitwaje amafaranga. Dumba DJ Rich aravuze ngo wamubesheye ngo we nabwanyanka urimo kumubeshera. Nakubwiye ko namubeshye nabikubwiye. Oya wavuze nuko kuri
Ega Dumba sometimes uravugisha ukuri. nkanabesha byose. Dumba Ati nkanabesha byose. Nkanabesha. Uri twa closing ino live ura? nuko ugenda guswanyaguriza ababosi bawe ngo 155. Oya, reka tuba du closing ino live nakubwira impamvu. Kurangiza turaza kugaruka pisi kataje. Koze we bakarita zikumba fite. Komba fite.